Nă. Kơ. Nă. Hiăng nă. Ih, pĕč nơ̆ng lơi. Lơi ƀu thi ai gơ̆ yơh. Tui kơ. Ñu yua slăk. Yơh. Yua sơbram, sơbram. Đơ̆t yua kơ. Đơ̆t yua kơmŭm. Anŭn ƀai ƀăn đŭt tơ yua yơh. Đơ̆t sah tơ yua hiên yua yơh tiang sroh ai čang. Čô anai. Čô čơ yơh. Bắt bóng. Čô kơ bật, kơ bật min deh. Bật nơi čô. Čăp yua tih. Liếp, liếp, ăn liếp. Bật. Wiah trei mơ̆n. Čang rơ̆p anai. Rơ̆p hăng anai. Kă. Ok. Tiếp trong này đi tiếp. Trong này đi tiếp. Cái này mình, ấy, mình đang hôi á. Yua, thu beri sa. Tih, chang lẽ. Tiếp. Ta, ta, ta. Anai pơai tơ mŭk tih. Ih, mơ̆n. Đại chất đấy. Ih, hãy đặng chân mày. Čô. Anai. Hãy đặng pơčô. Đăm oh ling. Rô. Rô. Anh trong rơ̆p pĕč anai. Liệu liên tục che đây này mà. Ok. Ñă anai ôh đăm. Ñă anŭn sŭp. Đă anai anŭn plôm plôm mơ̆ng đơi. Anai ñu khĭn đa anŭn, anŭn gai. Liếp, kơ băt, anh cắt anai tơ. Anai thôi, cho nên chiêng. Liếp. Hai cắt tơ. Wơ̆t wơ̆t đi ơi, ñu mơ̆ng gai. Wơ̆t ôh, phải ôh. Wơ̆t mă kâo, ba Việt anai ăn thúc. Ba Việt anai ta čưng. Yă, čăp tač hă ba. Alơ, tui sơnda ba. Bai, kơbal thŭm mơ̆. Ta đai đai, ƀơi anai, ta. Ba lơ kơ gŏp gap ăt hơi ba. Alơ ba đơi ba. Kơ kơn čao, kơnơ̆ng ơi. Ê, mơi muối đó. Mơi muối. Bŏ. Yă. Mơi pơthui mơi yơng đơi. Đăp ƀai ƀan Việt ôh, yơng trơ tơkhŏm. Yê. Ta, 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 ta. Prâo. Prâo, mơi tui čang prâo. What's up to all my girl? Berangkat man ke. Sum thot ƀuh. Thot ƀuh. Ê, anŭn kơ anŭn. Thơ wia oh anai. Thơ wia oh. Ê, kăt đơi. Hơmâo prŏng kăt čô. Ê, anh kăt, kăt čô. Tao thun anŭn. Anh anŭn mơ̆ hai tah. Adih, yang kăt tih, yang kăt tih. Yang kăt čang men. Chiết, chiết ba. Lơ, lơ, lơ. Ăn mơ̆ lơ. Original. Ôi. Ôi. Čah kŏ lĕ. Čah tâo tơdông, čah kŏ. Hơi. Kơi lŏ, kơi lŏ, kơi lŏ. Kơi lŏ, dua min ôh, yua kơi lŏ. Chiết, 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 chiết. Chiết, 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 chiết. Chiết mơ̆. Bạn pi video hả bạn?